Wel, wrth gwrs, yn ystod y pandemig, mae pethau wedi goffod newid. Mae'r ffordd ni'n cyflwyno a cadw mewn cyswllt wedi goffod newid. O ran y staff i ddechrofft mwyn cadw sylw ar eu lles nhw, ni'n cynnal cyfarfodydd rwthiol ar-lein yn wythnosol mwyn cadw cysylltiad, mwyn rannu gwybodaeth ac mwyn readru unrhyw beth sydd eisiau paso ymlaen i'r disgyblion. Mae cyfathrebu'n hynod o bwysig gyda'r disgyblion ac gyda'r cartrefi hefyd. Felly ni wedi wneud na unwaith eto yn rwthiol, mae'n negeseuon dyddiol yn mynd wrth y pennaeth i ddisgyblion, negeseuon briffio wythnosol yn mynd o'r pennaeth i'r teuluodd hefyd. Ac unwaith eto, ni wedi parhau gyda digwyddiadau ar-lein mewn ffordd gwannol. Ni'n edrych ar digwyddiadau wythnos iechyd meddwl ar-lein. Ni wedi edrych ar digwyddiadau diogelwch ar y ryngrwyd a cysylltu hwnna mewn gyda lles. Ac ni hefyd yn edrych ar ysteddfod rwthiol ar ddechrau mis Mawrth. Fydd unwaith eto yn cadw'r ymdeimlad o gymuned yn yr ysgol a cadw pawb yng nghlwm fel bod ni'n gallu monitro'r lles nhw. Ni wedi cynnwys hefyd yn foreol cyfarfod gyda tiwtor cofrestru bob disgwyl mwyn rhyw fath o check-in lles i ddigwydd yn ddyddiol i weld bod pawb yn iawn.